Wajoli, tin iwa tek ki Rwoth. Pwony ma dit tin watye ka kwanyone ki i kum uboke ma diak. Wapwoi me neno vidio man ki mukene ma dong wacwalogi mapol ata. Pwony ma tin watye ka kwanyo ki i kum uboke ma diak, ni uboke ma diak ineno tye ki kala mubedo alum alum, nyo ki leb moni ma wadumo ni green. En tye ki kala li enoni pien nongo tye i kum yat, nongo olo tye i kum yat mo ma ka kikwanyo oko, ka kifono ki i kum yat enoni, nyo en ufono oko ki i kum jang yat enoni, ci kalane tugi lokke oko cut i nge kare manok. Pwony ma tin wanongo iye ni ngo? Ni in ma itye tin kite enoni, ng'ati mo tye ma Rubanga otiyo kwede, oweko itye kit ma itye kwede ni, oweko inen kit ma itye ka nen kwede ni. Medde ki miyo woro i kum dhanu ca ma Rubanga otiyo kwede ni, mamani, babani, laremi, watti moni ca. Weko Baibul uwaco ni, mi woro ki ng'at ma woro pore bote ni, give respect to whom respect is due. An apwoyo tutwal, myero inen ni imedde ki neno vidio wa mukene ni, ineno nwo, inen inwo, nong pwony ki iye, cwal ki jo mukene, kun idiyo lang me miniwa support. Pwoyo, Rubanga med i gum.